Ok. Hello guys, welcome to another episode di Ban Papia ku Vi, bo mes sa, dje sinku les ku Vi. So, den esun awe number kuater Ban Papia. Siña konosé bo mes promé ku bo pèrdè bo mes. Tuma tempu pa konosé bo mes, sa ki ki ah oh sali bo so ku hende sali bo so ku hende. Tin diferente group of friends, talk with people. Siña konosé i support bo mes, ki bo gusta, ki bo ke hasi, unda bo ke bai. E relashon ku bo mes ta esun di mas importante, paso bo ta bintikuatro shete ku bo mes. Ta kritiko i onesto ku bo mes, check bo mes i bo no ta bai ta perfekto, hasi mistake, traha. Hasi mistake bo ta bay trata hende nan malo kisas bo ta bay hasi malo pero pero no worry sa cu esey semper ta den bo fabor ok ya mi sa so sa bo tin cu siña conoce bo mes bo tin cu siña conoce bo mes mas cu tur cos cu tur hende kico bo ta gusta hasi kico bo kier hasi sali cu bo mes hasi cosnan cu bo mes mane no warda pa bo tin friends. No warda pa bo tin un guy no wa sorry machi aki gassy baby no warda damn anyways no warda pa bo tin un guy pa bo tin friend pa bo tin hendenan pa bo hasi e kosnan ku di berdad bo ke hasi bai hasi nan bo so bo so like tuma inisiativa ta like bo ta abo ta bai ta ku bo mes binti kuater shete. Binticuatro shete bo ta bay ta cu bo mes constantemente. Dus bo mester crea un relacion sano cu bo mes. Pasobra si bo no crea un relacion sano cu bo mes, asi bo no siña conoce bo mes, ora cu bay den e mundo ahifor bo bay tin friends, bo bay tin people, bo ta bay go through things, bo ta bay lose bo mes. Pasobra bo no ta bay sa ken bo ta. Y hendenan ta bay proyecta riba bo. Bo ta bay bira un persona cu bo no ta pasobra kisas bo ta bay cay den e tendency di people pleaser of di mane asina ki bo mester ta pa bo yega unda cu bo kier. Bo sa, tin yen ideanan, tin yen cosnan eyfo, tin yen storianan. Anto e hendenan ki ta bay tira stora conan ki riba bo, anto nan ta bay trek bo links, rechts, baby, hiba bo ariba, abao, subi bo, baha bo, paso asina hendenan ta. Pero si abo no sa ken bo ta, bo ta bay get lost in the sauce. Anto e koe a pasa mi. Anto p'esei mi ta kinan hasiendo e video aki bisando bo pa bo sa ken bo ta. Pasobra, gyal, e prome mistake tabata la ami semper tabata confidence. Mi semper tabata un confidence bitch, mi semper a pensa halto di mi mes. Te ora ku mi a yega basis, anto un par di bitchesnan a bully mi. Anto ora nan a bully mi, anto mi a stop. M'a bira insigur. M'a bira fucking insigur. I didn't know what happened girl. Bai mavo ku inseguridat. Dor di e fear di no tin friends, anto e fear di ay nan ta bai bully mi of nan ta bai hasi mesun kos ku nan a hasi ku mi na bases, la mi purba ta un people pleaser, la mi purba di be likeable. Esei ta de shit. Ku bo ta bai purba di ta likeable. Anto esei ta e worst thing ku bo por hasi. Pasobra bo ta bai pèrdè bo mes miéntras ku bo ta bai purba di ta un persona ku bo no ta djis pa hendenan ke gusta bo. Anto esei a end up ku ami tabata tin friendsnan ku mi a gaña riba nan, mi a hasi kosnan ku mi no mester a hasi. Mi intenshonnan semper tabata bon, pero e manera ku mi a hasi nan no tabata korekto. Anto ami sa di mi mistake, mi ta fucking aware. I mi acepta mi a move on. Anto p'esei ora ki mi por bin, anto mi na beles ki. Pasobra bo ta bai pèrdè bo mes, bo ta bai bira un verson ku bo no ta, bo ta bai hasi kosnan ki pa hendenan ki des es bida ta pasa, hendenan ki ta sali di bo bida, anto ata bo einan un persona ku bo no sa ken bo ta, bo a lose bo self. Esei ta e pió posishon ku bo por ta den dje. Einan ta kaminda bo ta duna rum pa manera get depressed, be sad, be angry, kisas bo ta bai kulpa bo mes. Tur e ko, tur e storianan ei ta kuminsá subi bin ora ku bo no sa ken bo ta. Pasobra e mundu ta bai pull bo links, rechts, hendenan ta bai hiba bo links, rechts. I p'esei tambe e ta hopi bon pa bo tin diferente friendships, pa bo tin diferente relationship, pa bo papia ku Pa bo papia ku diferente tipo di hendenan. Pasobra einan tambe bo ta bai wak kiko ta eksistí den e mundu ki. Anto kon pa bo protect bo mes? Kiko pa bo stay away of it of not? Pero tur esei ta bai ta fásil ora ku bo sa ken bo ta. I e úniko manera ku bo ta bai sa ken bo ta ta dor di sali ku bo mes, papia ku bo mes, hasi kosnan ku bo mes, bira bo mes un fucking best friend. Ami ta grateful pa tur e relationshipsnan ku mi ta tin, tur e friendshipsnan ku mi ta tin, pasobra durante full esei ta kaminda mi a pèrdè mi mes. Pero danki na pèrdè mi mes, mi a haña mi mes bèk. So, al final di dia, asta si bo pèrdè bo mes, no ta nada. Pasobra, trust me, e ta e perfect moment pa bo find yourself again. Anto bo tin ku kuminsá na eliminá tur e ideanan, pordoná bo mes pa tur e kosnan, laga e kosnan bai ku bo no tin afekto riba dje, laga hendenan di pasado puntra bo mes dikon, mane whatever bo issue ta, whatever bo reason ta, mane den mi kaso tabata friendship, so dikon mi tabata tin mester e validashon di mi friendshipsnan, especialmente di female, only female. Tabata pasobra mi ta tin miedu di ta mi so. Pero, dia ku mi a ripará, mi nunka ta bai ta mi so, paso mi semper ta bai tin mi mes, mi a bira mi mes un fucking best friend. Anto niun hende no por a stòp mi. Anto i nan ta kaminda tur e friendshipsnan a kuminsá bin natural. I otro kos tambe, sa ku nada no ta pa semper. Si bo ta un hende ku bo ta move manera mi, ku bo, kiko mi ke meke esei? Ku bo tin kosnan ku bo ke hasi, tin diferente, ami ta un hende, ami ke biba multiple lifetime, multiple lifetime. P'esei un aña pa mi ta hopi importante, pasobra den un aña mi por biba kuatro aña. Mi por bai, girl, you already know. Dus, mi no ta expect ku si un dia mi ta bibando na fucking Brazil, mi no ta expect ku mi por bai mantene e friendshipsnan ku mi tin kinan na Hulanda riba e mesun nivel kaminda ku mi ta otro banda di mundu. Mi ta bai tin otro friendsnan ayanan, mi ta bai konosé otro hendenan ayanan. So nada no ta pa semper. E úniko kos ku ta pa semper ta bo mes. Mane e relashon ku bo tin ku bo mes. Mane abo ta bai abo ta bai ta ku bo mes pa semper. Pero ku bo muri anto bo sabi bo no ta bai ta ku bo mes mas. Pero mientras bo ta den mundu aki, si. So, bo tin ku krea un bon relashon ku bo mes. I sa ku e relashonnan ku bo ta tin den pasado òf ku bo a experience tabata pa un tempu. Nada no ta pa semper. So, tur hende tin e kapasidat di arepentí, di kambia, di ta un persona diferente. Ami ta actually believe ku people can change if they truly want it, if they're truly, if they truly truly want it from their heart and desire it. So, al final di dia, bo por kambia, bo por ta un persona diferente. Anto bra, si bo no ta gusta ken bo ta awor aki, bira un persona diferente, kambia bo mes. Habri bo ojo i wak kiko bo no gusta di bo mes. Wak kiko ta, pakiko bo no gusta esei, kon bo por kambi'é, kiko bo por hasi pa kambi'é. Tur hende tin e kapasidat di kambia si nan kier. E ta bay tuma disiplina, anto e ta bay tuma hopi courage. Pasobra bo mester tin corahe pa bo wak bo mistakes. Bo mester tin corahe pa wak e kosnan malu. Mane ami semper ta bisa koki, anto esaki ta e ultimo storia ku mi ta bay close upon. Mi ta asina grateful ku mi tabata un mal persona prome ku mi a bira un bon persona. And I know that sound crazy to say, pero mi mester a sa mi kapasidat pa ta evil pa mi sa kon hopi mi kapasidat pa mi ta bon. Paso tur kos ta un spectrum. Evil and good are on the same spectrum. Anto e ta un balans di tur kos. E hendenan, p'esei bo mester tin kidao hendenan ku ta hopi nice. Paso bo no sa kiko nan intenshonnan ta. Tin un difference di nice anto tin un difference di kind. Anto usually people that are very very nice is because they want something from you. Anto kisas e something ei ta algo hopi evil of hopi perverse, anto p'esei nan ta super nice. E ta tuma un persona pa sa kon malo. di personanan por ta, pa asina nan ta aware. Pasobra di momento ku bo ta aware di bo kapasidat di sa malu, di ta malu, bo sa bo limitenan. I bo ta komprendé i sa bo kapasidat di ta bon tambe. I kada rato e ta un choice. I I'm gonna live on I I'm I'm gonna die on this hill. It's a choice to be a good person. Pasobra e universe no tin lei. Universe doesn't wak universe no ta wak e kosnan bon i malu. Tur kos pa e universe ta neutral, pasobra tur kos ta djis energy. Pero tin laws. Anto e lawsnan of the universe ta kaminda tin natural consequence. Esei ta un otro kos. Ku mi lo hasi for un otro video den dje. So, si bo sa bo kapasidat di ta malu, era tambe esei ta bai ta hopi bon pasobra bo ta bai sa ki ora por us'é òf no. Si e ta yega na un momento ku e ta nesesario pa bo us'é. Pasobra si no ta nesesario era no. Pero si hendenan ta doing crazy stuff to you, ta nan ta effing you up, bo sa bo limite, bo sa te unda bo ta kapas di bai i kon leu bo ta kapas di bai. Tin bia hendenan ku ta hopi bon persona of nan ta bon persona i nan ta bisa nan no tin kurason pa hasi malu. Hendenan bo mester tin kidao riba nan pasobra bo no sa kiko ta bai hurt nan of kiko ta bai hasi nan Trigger nan pa bira malo ku nan ta bai ta e pio, e pio persona ku bo por imagina. Mane ora bos, mane ami ta mi a wak un documentary di mane mane muhénan i hòmbernan ku a bai prizon mane truly evil people, evil people, hendenan ku djis crazy right. Hopi di hendenan aki promé ku nan a hasi e malo ei ku nan a hasi nan tabata un bon persona. Anto nan a haña e un persona einan ku a èf nan òp, a trigger nan, i pasobra nan no tabata sa nan kapasidat di ta malu, nan a bira hasi e pio, e most evil, e most craziest thing ever. Anto the deseos get caught for it. I deseos ku nan a kaba asina ta manera nan no sa kiko a hasi nan hasié, ku nan no ta persona asina, henter nan bida nan tabata bon hende, pero nan no sa kiko a pasa. Bo sa kiko a pasa? Nan no tabata sa nan kapasidat di ta malu. E ta importante pa bo sa bo kapasidat di ta malu, pasobra bo por sa Bo por lesa hendenan nan intenshon i bo por sa ki ora pa bo us'é si lo yega un momento ku bo lo tin ku us'é. Pasobra bo mester tin discernment tambe. So, esei tambe ta algu hopi importante. Anto, mi ta so grateful ku ami ta otro hende, ami ta, girl, I don't care. Ta teribel. Pero danki na esei mi por a sa kon teribel mi ta kapas di ta. Ku p'esei awor ki mi ta den un posishon, hendenan por trigger mi, hendenan por hasi kosnan mas pió ku nan por imaginá den nan bida towards mi. Pero pasobra ami sa ken mi ta, mi lo sa kon pa move. I mi lo move diferente, anto ami semper lo gana. Pasobra mi sa ken mi ta. So, p'esei ta hopi importante pa bo sa ken bo ta. Esei ta e tópiko di esaki òf kon? Ah si, siña konosé bo mes promé ku bo pèrdè bo mes. I asta si bo pèrdè bo mes, ta oké, pasobra bo debe konosé bo bo mes i bo por krea i ta ken ku bo kier. Ken ku bo kier. Niun hende no por stòp, niun hende no por bisa bo kiko bo no por ta òf bo no por lag'é ta. No laga e limitashonnan di hendenan stòp bo. Mi ta wak bo den siguiente. Kòrda like, comment, subscribe bo mes sa.